Хас биирдии дьааһык сыныйан көрүллэр. Инспектордар тас көрүҥүнэн көрөн буортулааччы баар дии санаабыт фрукталарын бэрэбиэркэҕэ илдьэргэ ылаллар. Специалистар этэллэринэн, Калифорния щитовката диэн үөн баар буолуон сөп. Бу маннык тэрээһин хас саҥа табаар кэллэҕин ахсын оҥоһуллар. Персиктан билигин пробалыахпыт для лабораторного исследования. Ол лаборатория быһаарыытынан биһи түмүк таһаарабыт. Бу дальнейшем бу продукция бу реализация барарын дуу, барбатын дуу оннон быһаарыахпыт. Уопсайынан бу сыл саҕаланыаҕыттан атыыттан щитовкалаах диэн тонна 61 киилэ персик, нектарин уонна дьаабылыка уһуллубуттар. Барыта сэттэ төгүл буортулааччыны булуу түбэлтэтэ бэлиэтэммититтэн. Бу үөнү дьаабылыкаттан булуу уустук, онон специалистар луупалаах сыныйан эрэ көрүүлэрин түмүгэр бастакы көрүү оҥоһуллар. Тура бар курдук бу биир объект бу. Уманы көрдөхпүтүнэ буолла. Наһаа бу щитовка бар ханныгара көрүҥ. Ону, скорее всего, бу мин билэрбинэн бу восточный щитовка буолуохтаах. Ылыллыбыт пробалар илдьэ тута лабораторияҕа кэллибит. Щитовка олорсо сылдьар дии санаабыт бээтинэлэриттэн лаборант Дмитрий Габышев пинцетинэн тардан ылар. Үөммүт дьабы сылдьар. Быһа холуйан 2 миллиметр кэриҥэ уһуннаах, тута анал суурадаһыҥа уган микроскоп нөҥүө көрүллэр. Бу биир точно сылдьар, бу биир буоллум. Щитовка баара бигэргэннэ, үс пробаттан бииригэр буортулааччылаах диэн Дмитрий быһаарда. Калифорнийскай щитовканы боростуой киһи хараҕынан көрдөҕүнэ бу курдук кыһыл бээтилэрдээх буолар. Бу үөн экономическай хоромньуну ордук таһаарар. Онтон киһи доруобуйатыгар туох да буортута суох эрээри, бу курдук үөннээх фрукталар хайаан даҕаны атыыттан уһуллуохтаахтар. Мария Дмитриева, Василий Соловьев, Вести.